Y riba otro topico, cu Cuerpo Policial a avisa di antemano cu hunto cu Ministerio Publico lo aplica e maneho di Faya bo Haña durante Carnaval 60. E maneho aki ta encera cu lo no tolera mal comportacion di publico durante periodo di Carnaval, caminda cu comportacion di un of otro ciudadano ta stroba e paz of trankilidad y pio e seguridad di otronan cu si ta gozando di Carnaval sanamente. Cuerpo Policial a aplica e metodo aki durante e fin di siman grandi di Carnaval tras di lomba, caminda cu varios detencion a cay. Si nos cuminsa na menciona e cifranan durante e evento di Juve Morning na San Nicolas, eynan polisnan a detene 20 persona, cu hunto a suma un total di 7.225 florin na multa. E cantidad di detenido e aña aki ta mas cu aña pasa, unda cu a detene solamente 4 persona. E siguiente mainta a tuma lugar e parada grandi na San Nicolas, caminda cu a detene 5 persona durante e parada, cu hunto a suma 3.900 florin na multa. E cantidad di detencion pa e parada aki ta casi mes hopi cu aña pasa, unda a detene 4 persona. Por bisa cu e paradanan pariba di brug a bay relativamente calmo y cu mal comportacion ta minimal mirando e cifranan. Pero pa loke ta trata e parada grandi di Aruba su Carnaval 60 na Oranjestad, e situacion ta uno completamente diferente y sigur sumamente alarmante. E aña aki a nota bastante mal comportacion na final di parada, unda cu mayoria detencion ta pa buracheria, pelea y no sigui ordo di polis. Debi na esakinan a detene no menos di 80 persona, compara cu 59 persona aña pasa. Mester remarca tambe cu hopi detencion cu a cay ta bou di hobennan. Caminda cu te hasta tin un detencion di un hoben di apenas 13 aña di edad. Despues di parada, un aglomeracion di hende a para pafor di warda di polis na Playa, pa asina bin busca derecho di nan sernan keri cu a faya y a haya. Te cu dialuna mainta, 5 sospechoso a paga nan multa, cu hunto a yega caba na un total di alrededor di 8 mil florin, faltando 65 persona pa paga ainda, prome cu diaranson awor. E multanan cu cada detenido ta ricibi ta keda acumula segun cada infraccion cu nan a haci contra ley. Nan tin opcion pa por paga multa aki mesora y sali bay cas sin consecuencia of por opta pa no paga mesora, di cual nan lo haya un citacion pa presenta despues na corte. E multanan aki ya caba ta halto, pero si yega corte, probablemente esaki lo subi mas ainda.